কয়দিন অংখা কমামানে 2 tarik 2 তারিখ 2 tarik kok ব জাগানি কমানি নক নি de kama na bupma bufani nok ni kama bufani nok bufan nok ni budrai para budrai para budrai kolai para ni budrai kolai para tai bo emne ke berainan thangman de na tangkamo celano tui kharka ako 13 din khalai mane thang mani chalabai khar 13 din payei haini saw hinke o je kharnan nini hamjun bu mukhe tamo khonjanti bo tamo jat koloi jat nim busung bu mukhe rangkhol jat tamo bumo jafek rangkhol bono mankhe bono manan muchungo nung man khai hamkha nung emne khe data entry thana ro ko khe khlaika khlaya kho bo khlainan muchungo Ingke nung lukurong tam saklai ni musuk nin busuk no manna de musuk na manna ni musuk ya ani busuk no manna muchungo haine lukurong saklai ya lukurong no sanai haino ani busuk kisat mankhe turi phadi nai ani busuk ne kisa mankhe tunru phadi hinai sanan muchungo ingke nini nok khe bo jaga ba ani nok khe songbong bazar kandaro rangkhol bazar kandaro emne ke bo celano tui kharka na celano tui kharka cela ke bo jaga ni hine nung sai mana ba abo sai ma ja celani para bo bai nung kono walai mung dok de tong na bo mahai kuno walaya kuno ongya bo ayang para ni hoite ke thangka emne ke o cela no nu jakda cela nukle nugo ko bobai kok saya ang kuno saya nini je hamjuk ni busaile totong hamjuk ni basaile ani basale thaikha thaiye ko holong kaya kho bosor ba kaya kho bosor kaya sung sigang je khari thangka nini mungkha ani mung Prabat Kumar Prabat Kumar